Күүтүүлээх ардах кэннэ киирэн кэлбит иэйиибин сааһылааммын тэтэрээппэр суруйаммын астанным. Сайыҥҥы сырдык ардах сылаас тыынын иҥэринэн, сирим-дойдум ото-маһа сылаанньыйа үөһэ тыынна. Сииктээх окко үөрэ-көтө сүүрэр-көтөр үчүгэйиэн, салгын сиигин дыргыл мүөтүн сыта минньигэһиэн. Кууран турбут ийэ дойдум күлүмүрдүү күлэ түстэ, кэрии тыам кэтэҕинэн кустук түһэн киэргэттэ. Сир симэҕэ сибэккилэр симириҥнии сипсистилэр, солко нарын хатыҥчааным суугунуу далбаатаата. Күннэтэ күүппүт ардаҕым кылгастык да түстэргин, сөрүүн ыраас салгыҥҥынан сүрэхпэр сайа киирдин. Махтанабын айылҕабар маанылаабыт ардаххар, сир ийэбин сиигирдэн, сэргэхситэн ааспыккар.